Ici, Pierre Martin, artiste naïf. Au confins de l'Atlantique Nord, près des falaises escarpées de Terre-Neuve, une légende était murmurée par les vents et portée par les courants. Il parlait d'une époque où le soleil et la lune exécuteraient un ballet rare, plongeant le monde dans le crépuscule en révélant un passage vers un royaume invisible aux yeux des humains. Cet événement était connu sous le nom d'éclipse totale, un phénomène qui se produisait une fois dans une vie humaine. Les habitants de Terre-Neuve croyaient qu'au cours de l'éclipse totale, les eaux glacées s'écartaient jusqu'à assez pour dévoiler un passage secret, un portail qui reliait leur monde à un lieu de mystère profond. L'histoire était gravée dans les chansons folkloriques et peinte sur les bateaux usés par le temps. Un récit d'aventure à l'appel irrésistible de l'inconnu. Dans cette contrée vivait un chat noir nommé Jack. Jack, le chat, aussi aventureux que curieux. Jack passait ses journées à errer sur les quais et à écouter les histoires des pêcheurs. Un jour, perché sur un canot qui tanguait, il rencontra Leila, une baleine sage et douce qui avait exploré les profondeurs autour de la Terre, en particulièrement autour de Terre-Neuve, pendant de nombreuses saisons. Leur amitié était née d'un désir mutuel de découverte et de la connaissance partagée de la légende de l'éclipse totale. À mesure que le jour tant attendu approchait, les deux amis se préparaient par leur quête. Jack avec ses pattes agiles et ses yeux perçants, et Leila avec sa connaissance du chant profond et puissant, se sont mis en route alors que le ciel commençait à s'assombrir. Les habitants de la ville observaient alors que le duo improbable s'aventurait vers l'horizon, où les icebergs se tenaient comme des gardiens silencieux. L'éclipse envola le monde dans une entrainte silencieuse, la couronne solaire flamboyant comme une couronne. Dans le calme impressionnant, Jack et Leila sentirent un courant plus fort que tout ce qu'ils avaient connu, les tirant vers un iceberg qui brillait d'une lumière intérieure. Alors que le dernier fragment de soleil disparaissait, un passage s'ouvrit à la base de l'iceberg, un tunnel illuminé d'une lumière éthérée. Le cœur battant, ils entrèrent le passage, était un corridor de couleurs et d'échos, un lieu où la voix de l'océan harmonisait avec les murmures des étoiles. Plus ils avançaient, plus le paysage et le passage révélaient ses secrets. Des murs gravés, des runes anciennes et des créatures qui scintillaient comme des constellations vivantes. Ils émergèrent dans un monde qui défiait tout ce qu'ils savaient, un endroit où la surface de l'océan reflétait le ciel, où des créatures célestes erraient et où les frontières entre la mer et l'espace étaient floues. Ici, l'eau était chaude et les icebergs flottaient comme des îles dans le ciel suspendu par une magie invisible. C'était un monde préservé, un secret gardé depuis les âges où la sagesse des baleines était la monnaie et la curiosité d'un chat était la clé pour dévoiler d'autres merveilles. Jack et Leila étaient devenus partie intégrante du folklore, la preuve vivante que les légendes de Terre-Neuve étaient plus que de simples histoires. Ils étaient devenus les gardiens du passage, protecteurs d'un monde qui restait caché jusqu'à ce que le prochain éclipse total invite les braves à découvrir ces mystères à nouveau. Merci et à la prochaine.